bubagrani mwktwi. Awo ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng chini bubagrani mwktwi. Awo ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangthang. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai chini o jaga o Kamalpur district ni under o Matarbari block, block bai tini kobokjak, YTF ni bisingtwi kaisa kotorma chwng bike rally khaina thangwi tongo. O jaga o tini bike rally ni o program o tini phai sok paijak chini district ni Tipra Motha ni working president chini Daud Paul, tei bo phai sok paijak chini Tipra Motha ni Matarbari block ni president chini Dara Toroni, tei bo phai sok paijak YTF ni Amarpur district ni working president chini takhuk Sanjoy, Sanjoy. Hingke yango tongo chini block ni, Matarbari block ni YTF ni president chini takhuk Komol. Hingke teibo oro kwbangma leaders phai sok paijak, chini central leaders, district leaders, teibo chini block ni leaders, ang jotoni mung saliya. Tini belai khlai chwng khatungo, tamni hwnkha khlai chini bubagrani naisikmung Greater Tipraland, Greater Tipraland ni awaimung. Phainai 15 tarigo, ekeba 16 tarigo Delhi Cholo Andolon, Greater Tipraland movement no twiwi Delhi o bubagrani bisingtwi chwng thangnani bagwi tei somosto Matarbari block ni borok rok, o amchaio tongnai somosto Tiprasa rok Greater Tipraland ni je awaimungo borok bo khorang khnathung hwnwi chwng tini ni bike rally ni bisingtwi jottoni khunjuo chini khorangno twlangwi thangnani bagwi o bike rally ni ayojon khlaijak kha. Tini ni o bike rally ni mul uddesho no mo phainai 15 tarigo Delhi o thangnani bagwi, aboni bagwi chwng awaimung teibo Greater Tipraland ni mudda, main bisoi abono twi awaimung. Hingkha tei lukurok kwbangma chini chobano eba support khai tongmani bisingtwino suno saka borokni je bike rally ni bisingtwi borok kwbangma chini awaimung rokno naina muchungo, borok chobana muchungo. Chwng khobor manwi tongo continue. Chini bagwi je bike rally arrange khlaimani yagulo tabuk kwbangma borok chanani bagwi jagai jagai twi khaninani chanani bagwi lukurok already tabuk suno naisinglai tongjak. Aboni bagwi chwng lukurokno bo pai